noy noy ɓe ngaɗata ɗo, no ɗum woni haa shari'a? Mbi'en dagataako. Dagataako. Nde Annabiijo no laari goɗɗo feere waɗi kosngol, mawɓe meeɗen mbi'anno naane laawol yaago yiite, na non ɓe mbi'atano? Na non ɓe mbi'anno? Yo, ko waɗi ɗo, ngam ɓe ɗon anndi, ɓe ɗon nana huunde man nde dagataako, kanjum ɓe mbi'ata ɗo laawol yaago yiite. En paamani am? To a laɓan gaasa ɗo, laɓa ka ka fuu maaka, to a accan bo acca fuu. Ngam laɓugo feere, acca feere ɗo, ɗo kam ɗum taghyiru khalqillah, waylitiggo tagdi Jawmiraawo subhanahu wa ta'ala. Kanjum Seyɗan wi, "Wala umanniyannahum, wala amurannahum, wala yubattikunna azanal an'am. Fala yughayyirunna khalqallah." Ni on woni. An faami? Wato ɗo man, fala yughayyirunna khalqallahi ɗo, ɗo man ɗum nasti. Bana rewɓe wujotooɓe nyolna ɓalli muɗum ɗo. Goɗɗo on Allah hokki ma ɓandu, teint je Allah hokki ma ɗo, wala bana man. Goɗɗo feere ɗo ɓaleejo non amma boɗɗo. Sey ngi'a mo o yaha o hoocoya noy, o hooca ɓirawa, o yaha o ligga kuujeji, kuujeji. Wa ngiɗen yo maquillage ɗo ɗum ɓandu ɓe nyolnata. Ɓadda mo ɗe ngi'a no haccirta, ɓandu man ɗo nyola, sey ngi'a ɗo ɓarto, ɗo ɓarto, ɗo ɓarto. A yiɗa yiigo mo, ngi'a mo o pat maako paare paare, ɗo paarde, ɗo paarde, ɗo paarde. Allah hokki mo couleur, couleur man ɗo kanko noy, o laari o wi yahanay mo, kanko hakkilo maako wi mo o wayla. Ɗo on woni taghyiru khalqillah. Nonnon o bo Allah hokki mo gaasa, gaasa man ɗo o wi'a o ta'i ni, o waɗi ni, o waɗi ni, o waɗi ni. Ɗo non man ɗo dagataako. To a laɓan ɗo, a laɓo noy fuu. To a accan bo, a acca fuu. Dagataako goɗɗo on o laɓa ɗo kam pat o laɓɓina, amma haa ɗo bo o accani ɗo. Dagataako. Hadiseeji jur ngari kaɗi non maajum ɗo. Kanjum woni woɓɓe feere bo sourcil. Noy ɓe mbiyata sourcil ɗon, noy ɓe mbiyata ɗum? Non du. Huunde ɗo, ɗe timelo ɗo. Kanjum ɗo, woɓɓe feere laɓa ɗum. Ngi'en seyɗanuuji ngahayata dow maɓɓe. Goɗɗo on larle, o laɓa. To o laɓake ni ɗo, o acci ɗo, o warti fowru. Ko moye doggan, sey o yaha o ɗaɓɓita gazal. Non rewɓe ngatta. Ɓe njaha ɗo, o laɓa ɗum, ragare ma o ɗaɓɓita ɓalineeri, o ɗo waɗa. Hey, ginnaaɗo. Nda Allah waɗani ma ɓalineeri boɗɗum je Allah tagri ma, sey njaha laɓa. Ko waɗi a accay ɗon, ngam anndi to a acci ɗon ka warti poyel du. Sey ngi'a mo jotta ka hooƴa darugal. Waɗa ni ɓaleejum, waɗa ɗo bo ni, waɗa ɗo ni, waɗa ni. Ginnawol ton. Hi noy, o ni on. Ngam seyɗanuuji kanji ngahayata dow maɓɓe, kamɓe man ɓe ngaɗa banni. سبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك. Keenya en ɗon mbolwano dow haala, woodi ƴamɗe ɓe ƴami en, ɓe mbi haala goɗɗo on haala winda yara. En mbi haala winda yara man ɗo deydey no woni. En mbi haa shari'a non, mbinoɗen yo noy, wala ko tabiti dow maajum. Ngam en anndi bo bana ɓe mbi en, ko latti kanda meɗen kam her artuɓe en. Ko lattaaki haa zaman sahabo en kam, haa enen yimɓe Ahlus Sunna wal Jama'a non mbiyeten ɗum lattataako, ɗum kanda haa huunde ɗo bo. Ngam wala ɓuranɓe. Kuugal enen deydey ko ndaarten huunde on nde lattaaki diina wakkati annabiijo be sahabo en, lattataako diina her meɗen. Annabiijo men sallallahu alayhi wa sallam, ngam ƴamɗo en ƴami dow haala faamu. Mbiɗen faamu ɗo, annabiijo woodi ko wari jur deydey do'aaji deydey no garno haa annabiijo dow haala do'a. Ɓii Adama haala ɗaɓɓita ɗon man ɗo, o toro. Ngam ɗo on woni, kanjum woni kanda. En paamani yam du, jotta bana heɓama, "Allahumma aghnini bil ilm, wa zayyinni bil hilm, wa akrimni bit taqwa, wa jammilni bil afiya." Allah am teddiniram be andal. Ɗume toriɗa Allah? A torake Allah andal. A wala faamu man a andan na? "Wa zayyinni bil hilm." Jarnoram be, wato, be hilmu, be munyal. "Wa akrimni bit taqwa." Teddinam be kulol Allah. Bana annabiijo ɗo wi'a, "Allahumma inni a'udhu bika min ilmin la yanfa, wa min qalbin la yakhsha, wa min du'ain la yustajabu." Allah am, mi moltorake ma faago andal ngal nafata. O ɗo toro Allah hokka mo andal nafowal fuu, ngal nafata bo fuu wala haaje muɗum. Wa min qalbin la yakhsha, e ɓernde on noy nde hulata Allah. Wa min du'ain la yustajab, e do'a ka jaɓataake. Du'aaji jur. Walla ya muallima Ibrahima allimni, ya mufahhima Sulaymana fahhimni. Ya andinɗo Ibrahima andinam, ya pamnuɗo annabi Sulaymana famnam. Du'aaji jur ɗon. Ɓii Adama ko ɓurata dow winda, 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 winda bindi man ɗo, wato yara dawa kam, ndikka waɗugo do'aaji deydey ko heɓa her annabiijo men sallallahu alayhi wa sallam. Qur'ana windaaka ngam haa en jahnira ɗum mahi. Ngam non warti, ko moye to nyiɓi suudu walla noy, waɗa jaage, jaage, jaage. Ko haa juulurɗe en ɗon ngi'a ɗum ɗon waɗe, amma haa wakkati annabiijo na ɗum waɗaaka. Na ko ngi'eten fu ngam man ngaɗen ni ɗum dagi. Ngam annabiijo kam haɗi juulurɗe ta towne masin, e ta bo ta ngaɗe jaage masin. Jotta juulurɗe feere ɗo to kayweejo to nasti, non sey ngi'a saklo sam, o warno juulurgo, amma jotta kam wurtini mo haala huunde ɗo. Juulurde kam ko latti modeste, ni on deydey no ɗum woni, ni on tawa her shari'a. Ko ngam dunya man ndu yehi, ndu yayatindiri, ni on deydey no ɗum woni. Ni Allah fondu en, Allah fondu en. Naam. Allahu ta'ala a'lam. Bismillah, bandiraaɓe. Wa alaykumus salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Na'am. Na'am. Ƴamol ɗo ɓe ƴamɓe keenya, amma hatta en ngam man hannde en jaabo. Deerɗiraawo men ƴami, o holli o walaa ɗon ɗo keenya. Waato debbo on o ɗon waawi ɓinngel, ɓinngel man ngel daabi, ngel soofi, kanko bo o ɗon juula. Noy ɗum woni? Mbiiɗen yo, haa goɗɗo an haa ngonɗa ni non fu an fu coofe ɗon nder reedu ma. Paamani yam du, ɓinngel ngel ɗon haɓɓana couche. Diina men ɗo, Allah waɗi diina ka koyka. Diina Islaama, bisimilla. Mbiimi yo goɗɗo on, kanko on ni haa jotta ɗo o wari o ɗon, haa o dari ɗo, kanko fuu be cowri ɗon nder reedu maako, amma ndi ɗon saawi. Amma non man bo o juula juulde man nde waɗi. Diina Silaama ɗum diina on laati ka koyka. Non Jawmiraawo subhanahu wa ta'ala waɗi ka, ka samhan, ka koyka, sahlan. Ni kanka man deydey no woni. Ɓinngel on to daada maagel haɓɓani ngel couche, ɗon haɓɓi, ngam ngel daabi nder couche maagel, ngam man wonnata juulde maako. Sey gootel, sey to laatake huunde ko woni nder couche man ɗo, ɗum wurtake, ɗum wurtake haa ɗum wari noy, ɗum meemi limce maako, walla ɗum meemi ɓanndu maako. Ɗo man to o tawi, jotta kam doole sey ko woni dow maako, kanko man ɗo sey o, no ɓe mbiyata yo, o lalla ɓanndu maako go, o lalla ko heɓi mo dow limce maako ɗo, ɓaawo ɗon o wartira juulde maako. Amma laatake ngam debbo on o waɗi couche haa ɓinngel, ɓinngel man ngel daabi nder couche ɗo, ngam man ɗo walaa goɗɗum feere. Ni on deydey no ɗum woni, Allahu ta'ala a'lam. Woodi deerɗiraawo ƴami yam, mi lorna ko nanndi e do'aaji ɗo. Bana mbiiɗen yo, Allahumma aghnina bil ilm, wa zayyinna bil hilm, wa akrimna bit taqwa, wa jammilna bil afiya. Allahumma akrimna, ya Allah am teddin min bil ilmi be anndal, wa zayyinna bil hilm, jaagnu min be anndal, wa akrimna bit taqwa, teddin min be kulol Allah, wa jammilna bil afiya, yamɗin min be njamu. Ko nanndi e banniiɗo ɗo, goɗɗo kala nde o juuli, walla bo nin non fuu, o toroto Jawmiraawo subhanahu wa ta'ala. Wakkatiiji toraago bo ɗi ɗon, wakkati man goɗɗo suuyani wakkata jawaabu. Jotta na ɓe noddini, daga noddinaango ɗo haa darnaango, goɗɗo to torake, wakkati man ɗo ɗum wakkati mustajaba. Walla ragare jemma, tataɓel jemma ɓaawoyel ɗo, ɗum wakkati on jaabaago do'a. E wakkati goɗɗo sujidi, ɗon sujidani Jawmiraawo subhanahu wa ta'ala. Aqrabu ma yakunu al-abdu min rabbihi wa huwa sajid. Wakkati goɗɗo ɓurata ɓadotirgo be Jawmiraawo maako, wakkati o ɗon sujidi. Wakkatiiji man bo sey ɗi colane, deydey no mbiiɗen ɗo. En paamini yam du, bana annabiijo men sallallahu alayhi wa sallama, do'aaji jur deydey ko ngari. Haani kam, ngam en potay ɗi pat maaji en limta ɗi haa ɗo. En ɗaɓɓita ɗi, to en ɗaɓɓiti, en keɓan. Bana Allahumma allimni ma yanfa'uni, Allah am, anndinam ko nafatammi. Wanfa'ni bima allamtani, nafram be ko anndirɗa yam. Wa zidni ilma, ɓesdam anndal. Bana ya muallima Ibrahima allimna, ya anndinɗo annabi Ibrahima anndin min, wa ya mufahhima Sulaymana fahhimna, ko nanndi e maajum. Do'aaje mbiiɗen ɗo man ɗo ɓuran, kanjum heɓa her annabiijo, kanjum heɓa her sahaabu'en, ɓuran dow hoocugo winnda winnda non non loota yara. En mbi keenya man ɗo mi anndinɗo en, goɗɗo to a yehi haa Zadul Ma'aad mo waɗi nde Ibnul Qayyim. Paamani yam du, o gadduɗo woodi, o waddi debbo on, waato reedu mum, luwe saldori ɗum, ɗum wi ɗum yo ɗum yaha ɗum hooca aaya haa suratu Maryam, haa suratu Maryam, wa huzzi ilayki bi jiz'in nakhlati tusaqit alayki rutaban janiya ɗo, ɗum winnda, debbo man yara, to yari ɗo, ɗum huunde ɗon. Amma ɗo, asar wari, amma na ɗum hadisewol, na ɗum huunde ɗo. Ko a nani goɗɗo ɗon hujjoro be maajum bo, ɗum tampuɗum. Ngam heɓaaka her annabiijo men sallallahu alayhi wa sallama. Mbiimi, waɗugo layaaji zaman annabo'en sallallahu alayhi wa sallama, sahaabo'en non, kamɓe bo ɓe ngiɗaano ɓe njuwe ɓe mbare ɗo, amma annabiijo o waɗanaay ɓe, wi ɓe yo ndaa, ɗo, kaɓɓe ngam ngaɗon kawda. Ɗo fuu kuujeeji ko memata aqida. Na nafan na nafata, min haa bolwe am ɗo, na haala nafan na nafata. Allah yiɗi na Allah yiɗa ɗo. Goɗɗo on a hooci piɓe a haɓɓi, to a yi a yamɗiti, an anndi be haɓɓugo ma. Amma ɗo kam na nyawndigu ngu Allah wi yimɓe nyawndoro. An bo ko keɓɗa nyawndiɗa man ɗo ɗum istirraji meere, ɗum esto ragare man Allah nangete. Yimɓe noy ɗon ndewa labbi, ɗon keɓa haaje mum, yimɓe noy ɗon ngaɗa kuli, kuli ɓe ngaɗa diwa banni, fe'a baalel, waɗani, waɗani, ɓe keɓa haajeji maɓɓe man bo humta. Allah yerdina, na Allah yerdi. Allah waɗani ɓe tan, ragare man bo Allah nangan ɓe. Ko joonde men haa mbolweten ɗo, en ɗon mbolwa Allah yiɗi na Allah yiɗa, na nafan na nafata. Min haala am wala be nafan na nafata. En paamani yam du, ko mi wolwante en Allah yiɗi na Allah yiɗa. Ko memata aqida fuu, ɗo kam daytoɗen. Wa alallahi fatawakkalu in kuntum mu'minin. Haɓ goɗɗo, a wari, ɓe kooci goɗɗo feere, ya nokkoy lesdi janande, ya ɗaɓɓoy gi'e, ya lesdi caka luumo a nokka ngara, ɓe kaɓɓani ma, ɓe ngaɗi, ɓe ngokki ma, ɓe mbi ma, ya waɗoy ɗo man ɗo, to a yi a heɓan client. A wari, jottaago ma luumo ni client ɗo wara, nyaamo be nano fuu, a ɗo jaɓa lowa haa jiba. Jango a yejjiti layaaru ma, a doggi a yehi luumo, a nyalli a sippaay. Faɓɓi jango a yottake, yottaago ma a memtake a tawi ndu walaa. A doggan ndilla saare na walla a doggataa? A doggan. Allah ma a acci ɗum haa saare. Ni on ɗum woni. Allah ɗo o yiɗaa huunde on ko heedata hakkunde meeɗen be maako. Wa alallahi fatawakkalu in kuntum mu'minin. Allah holli en laawol, neli nelaaɓe, wi en yo ndaa no ngaɗeten, ndaa no ngaɗeten. Tokkooɗen ɗon. Ko lattaaki kanda zaman annabiijo be sahaabo'en, wallahi lattataako kanda meeɗen. Ni on deydey no ɗum woni. Allah foondu en, faamnu en diina. Ko mbolweten ɗo, deydey Allah wi, annabiijo Allah wi. Naa haala ra'ayi. Allahu ta'ala a'lam. Bismillah. Na'am. Banndiraaɓe, ƴamol deerɗiraawo meeɗen, waato debbo cuddiiɗo, heɓan to mo o yiiwo ko luuti nyande jum'aare na? Ngam bi'iɗon ngara debbo on, to o suddake o yiiwataako sey nyande jum'aare, haa nyande jum'aare. Ko woni suddaare? Fawnitaago ɓe kaɗi mo. Taa o wujo, taa o waɗa koɗon booɗkon ni ni, waɗa gazal en, waɗa noy noy en. Amma luttuɗum goɗɗi feere ko ɓe mbi'ata, be bo taata o ɓorno limce laatiiɗe booɗɗe deydey ko ɓe ngi'ata mo, ɗo woni suddaare. To nyande o sudditake bo walaa goɗɗum feere, walaa waddu busura'u, woodi ɓooyma ɓe ngaɗanno busura, malwayne, wara hiira yimgo, ɓe mbi'a mallum somi, ngokke mo shayi, ngaɗe ɗume ɗume. Ɗo pat walaa. Ko sariya haɗno mo taa o waɗa ɗo, kanjum man o waɗa. Yiiwaago, kala to o yiɗi, ko nyalde fuu o yiiwoto. O daayo taa o yiiworo be sabulje laatiiɗe noy, sabul laatiiɗo booɗɗo, parfumé. En paamani yam du, ɗo ni ɗum haɗaay mo, ɗum haɗaay mo. Haɓle, ndaaren haa paamen, haala on to ka yaadaay be sariya fuu, walaa e ka jooɗi. Ngaɗen o waalake, o hoyɗitake. Debbo bo hoyɗititto bana gorko ɗon, to hoyɗitake o reena sey jum'aare o yiiwo na? Na'am, haalaaji meere ɗi ngalaa ko'e ɗi ndari. Ko ndey nde gulɗum waɗi fuu to o yiɗi o yahan o yiiwo. Walaa ko haɗi mo. Kadi goɗɗo jahɗo hijju ma, kanyum on ɗum mari haaje, mara collaaje non, kanyum ma nde yiɗi fuu yiiwoto. Tan o hakkila, taata o yigga gaasaaji maako, ta'a walla waɗa ni. Sariya men, diina men ɗo, Allah waddaay ka ngam yangita en. Goɗɗo on to a nyalli a yiiwaaki, a woowi yiiwaago ɗo, no maatata ɓandu ma, wallahi a nefa ndu. Bana goɗɗo on to o waawi gaasaaji, to o acci gaasaaji ɗuuɗi haa maako ɗo, no o maatata? Walla bo peɗeeli, no o maatata? Goɗɗo on o woowi tum yiiwaago, jotta kam nde o maayraama, taa o meeta yiiwaago. Goɗɗo on wayi babal peewol non, taata o waalo ɗume, taa o waalo sey haa lesdi. To o ɗon yaha sey o jogo laɓi. Ni ka o fottan be waade man haa o haɓa be maare na? Aqiidaaji kalluɗi, ɗum kaɓɓe man ɗe njaadaay be sariya. To o yiɗi tum o yiiwoto, sariya haɗaay mo. Ko sariya haɗi mo ɗo, fawnitaago. Taa o hooca limce ɗe worɓe ndaarata mo. Ngam walaa goɗɗo ɓurata ɓadotirgo be gorko ɓurata debbo maako. Suuddaare woore hawtata ɓe, o foofa, o bo hooca pofɗe man, o bo foofa, o bo hooca pofɗe man. Nden ni goriiko maayi, jango non ɓe ngi'a mo yo, waato man yo o fawnitake. Ngam annabiijo wi'i, "La yajuzu, dagataako, an yahidda ahadun ala ahadin fawqa salasata ayyam." Dagataako goɗɗo on o jooɗo o suno sunaye maako ɓura nyalɗe tati, illa zawjatun ala zawji. Sey debbo dow gorum. Kanyum ɗo o jooɗo arba'ata ashhurin wa ashara. Non Allah waɗi. Lebbi 4 be nyalɗe 10. Lebbi 4 e nyalɗe 10 ɗo bo bana mbiiɗen, kuuje pawnacce tan sariya haɗi mo. E o iddo bo, o jooɗo suddaare maako man ɗo haa masiibo man tawi mo. Sey laru. Laru ɗo waɗa bana haa men Yahunde ɗo, ɓiɗɗo debbo pamaro, goriiko te'i mo, o walaa ko moye, o wari har ɗo man, sey ngi'a gorko go maayi acci mo. Feere maako o waawan jooɗaago na, mo hakkilanta mo, ɗo dagoto e egga o huuca bana haa Nord. Walla bo suudu haya, suudu haya man ɗo walaa joɓananɗo mo. Ɗo bo waawan o egga o dilla haa yimɓe maako. Suudu man ni to woodi joɓoowo kam haani ɓe njoɓa haa nokkuure masiibo man heɓi mo ɗo, ɗon o jooɗoto lebbi 4 e nyalɗe 10, sey to ɗum timmi, nden o fuɗɗata wurtaago suudu man. O waɗa bana noy, par exemple, o dillata haa kawtirɗe wayi rewɓe en, babe ɓe kawtata non. O jooɗo, o de'ita haa nokkuure ɗum heɓi mo ɗo. Sey bana noy to larura fe'ake. Larura bana noy? Nyew. To o nyewi no waɗate? To ngu saati doole ko waalaago lopitaan o bana waaloto. Amma to o yamɗiti direct o wartata suudu maako. Ni on deydey no ɗum woni, ɗum woni suddaare. To nyande suddaare man nde timmi bo, kala ko ɓe mbii mo dagaaki ɗo, kanjum man nyande fajiri. Hande kam na fajiri o suddititto, o yaha o yiiwo, o fawnito, o waɗa pankeke, o ɗaɓɓita koɗe je ɓurata wooɗgo, o waɗa limce. Hande ɗo o ɗo exposé, to o heɓi gorko te'a mo. Ɗo on woni non non. Ɗum sunna Allah non waɗi. Walaa goɗɗo on mo maayata kanyum ɓuri debbo muuɗum te'ataake, sey moye? Annabiijo Muhammad sallallahu alayhi wa sallama. En paamani yam du, annabiyyu awla bil mu'minina min anfusihim. Annabiijo kanko ɓurata ɓiɓɓe Aadama fuu dow margo hoore muuɗum. Wa azwajuhu ummahatuhum. Rewɓe annabiijo ɗo, ɗum noy? Ɗum daadiraaɓe maɓɓe. Laamɓe en ngi ceeri rewɓe ɓe ɓaŋi. A faamani yam du? Moodiɓɓe ceeri ɓe rewɓe mum ɓe ɓaŋi. Jawmu jawdi en ceeri ɓe ɓaŋi. To walaa ɓurɗo. Ɗum sunna Allah. To goɗɗo o ko moy to o maayi, dow ni ngi'en haa margo hakkilo ka. Jotta a seeri debbo, debbo man o jooɗake o ɗon wanca, ɗum woni belɗum teddungal haa ma na? Walla to o nasti teegal? Nastugo teegal kanjum woni teddungal ma. To a seeri debbo mo ɓaŋani ma ɗo, na o warti kanko on macakarjo ma bana yimɓe mbi'ata. Ɗo jahili'en mbi'ata ɗum. Mo ɓaŋini ma kam suddani ma asiri. A seeri ɗum daada ɓikkon ma, goɗɗo feere ɓaŋi mo, jogake mo. Amma to a acci mo, gendeyel ngel ngi'a ɗo tokkotiri be maako. Jango ngel ɗo tokkotiri be maako. Faɓɓi jango o ɗo, a toski hoore ma, a toski ɓikkon maaɗa. Ni on woni. Nden kam neɗɗaaku har men kam, to en ceeri kam, ɓe te'a ɗum woni neɗɗaaku her meɗen. Na en ceera en acca jooɗo. Nonnon to goɗɗo maayi bo, ɓaawo suddaare noy, debbo man ko woni shari'a waɗi, o fawnito. Fawnito, o hooca pawne maako, o waɗa ɗume? O reena, to woodi te'anɗo mo te'a. Ɗum woni huunde ɗo. Allahu ta'ala a'lam. Na'am. Wa alaykum salam. Wakkati bo waɗi. Mi annda. Na'am, bismillah. Na'am. Derɗiraawo meɗen ƴami haala nangarɗam. Ko wonnata nangarɗam? Bonnooji nangarɗam ɗi ɗuuɗɗi. Nder ko wonnata nangarɗam, en mbi ɓii Aadamaajo to woodi ko wurti gal wurdere maako yeeso be wurdere maako ɓaawo. Nder ko wonnata nangarɗam, to goɗɗo ɗaanake, ɗoyngol man ngol saati. Haa o annda, ngam to goɗɗo ɗaanake, ngam annabiijo wi, wato man yo, al aynu wika'u sah. Wato en mbi yitere ɗo, wato ɗum ɓoggol rummoodu. Ni on woni. Ngam to a ɗaanake, a annda ko ngaɗta. Ni on as-sahwu ɗo, kanjum woni huunde ɗo rummoodu. Iza namatil aynan intalaqa, wato noyi alwika. To gite ɗo, iza namatil aynan, to gite ɗo, to ɗe ɗaanake ni, wato noy ɓoggol ngol fistake. Ngam to a ɗo ɗaani, a annda ko ngaɗata. Kanjum to goɗɗo ɗaanake e ɗoyɗi maako caati, ko ɓe mbi'ata noy, o huunde ɗa. O yaha o wartira nangarɗam maako. E nonnon, bana goɗɗo on, to o meeyi debbo, be anniya bo noy, ngam haa o nana dakam. Ɗo kanjum ngam ɗo waɗi rafdu niyya. Ngam suumaye ɗo ngiɗen bandiraaɓe. Goɗɗo ko ngam o nyaamay o yaray, to o wi o acci kanko, o acci suumaye ni, suumaye man bo acci mo. E nonnon goɗɗo on o yi ɓiɗɗo debbo, o ɗo be nangarɗam non, o wi haa o meema mo banni o nana dakam. To a yi o meemi ni, ko o heɓay memgo man, ngam anniya maako kam, o huunde ɗi. To ɗo bo nangarɗam man ɗam fisti. Ko nandi e man. E nonnon to goɗɗo memtake yeeso mum, yeeso man ɗo, jungo be ɓandu man. O meemi bindirgol maako. O ɗo man ɗo, ɗo bo fistan nangarɗam. Deydey no ɗum woni, pistooji ɗon jur, amma ɗo deydey ko keɓɗen, liman wari. Subhanaka Allahumma wa bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayk. Haala shafai be witri. Mi nanay. Mi nan shafai be witri tan nananmi. Noppi man ɗo nanata. Min ka a ɗon nana ko mbiyanmi du. Yo an bo usin habdu mi nana je ma. Na'am. Yo. Derɗiraawo meɗen ƴami, o wi haala shafai be witri. Foti goɗɗo on o juula shafai ɓaawo ɗon yo, wato o wadda witri na? Walla doole sey to juuli shafai silmina, walla ɓaawo ɗon ɗo wadda witri? Bandiraaɓe, nda deydey no ɗum woni. Goɗɗo on to o juuli darɗe ɗiɗi, o silmini, inde maaje shafai. To o juuli woore ɓaawo ɗon, inde maare witri. To goɗɗo on o juuli darɗe tati tokkindirɗe, ɗe pat haa o timmini, annabiijo ɗo waɗa non, ɗe pat inde maaje witri. Kana yutiru bi salasa, annabiijo lattake ɗo witra be salasa. Wa kana sallallahu alaihi wasallam yutiru bi hamsa. Wa kana sallallahu alaihi wasallam yutiru bi sab'a. Wa kana sallallahu alaihi wasallam yutiru bi tis'a. Ni on woni. Annabiijo sallallahu alaihi wasallam o ɗo waɗa witri be darɗe tati. To a juuli darɗe tati pat a jooɗaaki haa ragare maaje ɗo, inde maaje noy? Ɗe pat inde tati man fu inde maaje witri. Na a juuli ɗiɗi a waddi woore ni o witri na, la, la, la. Ɗe tati fu inde maaje noy? Witri. Goɗɗo waawan a juula darɗe joyi ɗe pat maaje a jooɗataako ko joonde haa ɗe pat a timmina ɗe. Ɗe joyi fu inde maaje witri. Kanjum, goɗɗo waawan o juula jeeɗiɗi ɗe pat maaje ɗe mbi'e witri. Juula fu walaa jooɗaago sey haa ragareere pat witri. Amma to a juuli, wato jeenayi, witrugo be jeenayi, a juula jeetati. To a juuli jeetati, a jooɗo a waɗa tahuye. A ƴummo a wadda woore, nden ɗo on woni a waɗi witri man. Ngam, en paamani yam du, jeetati kam na en keɓi foti du. A faamani yam du, a wadda woore, a ƴummo a wadda woore. Ni on ɗum warete. Haa jeetati kam, to goɗɗo juuli jeetati, sey o jooɗo o taho, o ƴummo o wadda noy? O wadda darnde. Ɗo on woni o waɗi witri man. Ni man waɗete. En ngi kanjum nyande liman o juulani en, o waɗay kunutu. Ko waɗi ɗo ngam kuuje goɗɗe feere na waajibi. Liman en ɗo acca ɗe ngam dalila, ngam ta yimɓe ngaɗa ɗe waajibi. Ngaɗe le bana nyande jum'aare, jemma jum'aare ɗo. Jemma jum'aare, boɗɗum goɗɗo juula be suratu, no ɓe mbiyata, suratu sajda be hal ata alal insan. Juulda be maajum. Ni annabiijo juuldata. Ko waɗi yimɓe ngatta ɗum tum, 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 ngam to a ɗo waɗa ɗum tum, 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 yimɓe ngi'an bana ɗum waajibi, na waajibi. Ko waɗi bo, ngam nyande jum'aare ɗo, nde darngal tammi daraago fuu, nyande jum'aare ngal tammi daraago. Kanjum annabiijo janngata suuraaji man ɗiɗi ɗo, ngam ɗi ɗon mooɓi haala darngal. Kanji man ɗo, ɗo on waɗi annabiijo ɗo jannga ɗi, ko ndeye jemma ɗume? Jemma jum'aare. Amma liman en ngatta ɗum tum tum, ngam haa ɓe anndina yimɓe, to a waɗi ɗo ɗum sunna, to a waɗaay bo walaa goɗɗum feere. E kanjum janngugo bana kunutu ɓaawo haa witri ɗo, ɗo man ɗo, to a waɗi ɗo ɗum sunna, to a waɗaay bo na ɗum huunde waajibi. Kanjum nyande feere haa ɗo en ngi'i ɓe liman nyande feere o acci, be anniya o acci. Awo, ngam ta yimɓe ngi'a yo bana doole. O ni man ɗo. Na yi woɓɓe kam nyande man bo ƴami, no hannde o waɗay, no hannde o waɗay, ngam na ɗum waajibi. Ngi'en le gal meeɗen haa Norɗo, liman en juulata ɗo woodi waɗugo witrire man na? A'a, na en ngaɗata, amma nden bo nana en mbiyata goɗɗum feere ni. To boɗɗum, to a waɗi ɗo boɗɗum, a ɗon mari mbarjaari. E to a waɗay bo, walaa goɗɗum feere woni dow maaɗa. En pat na mbarjaari tefeten. Yowa. Ko man bo, o juuli tati, ɗo bo hollugo en non man waɗete. Yo, ndaa no ɗum warete. To goɗɗo juuli ɗiɗi, o silmini, mbi'en ɗo innde man shaf'i. To o juuli woore ɓaawo ɗon, mbi'en nde witri. To o juuli ɗe tati tokkindirɗe, ɗe pat witri ɗe mbiyete. To o juuli joyi tokkindirɗe, ɗe pat witri non ɗe mbiyete. To o juuli jeeɗiɗi tokkindirɗe, ɗe pat woni witri, pat haa ragare man o jooɗoto. Amma to o juulan jeenayi, ɗo kam noy? O juula jeetati, o taho, umma ɓaawo ɗo o ƴummo o wadda woore, ni on ɗum wiyete witri. Allahu ta'ala a'lam. Ni on woni deydey. Bisimilla. En paamri? Bisimilla. Na'am. Wa alaikum salam. Na'am. Ƴamol deerɗiraawo meeɗen, waato to goɗɗo on o ɗo juula tarawihi. Jotta kam to o, no ɓe mbiyata yo, kala darɗe ɗiɗi fuu, waato to o ƴummoto o hesɗitinan na o hesɗitinta. Juulde ɗo fuɗɗa be habbiraango, ɗo timmina bo be silminaango. Ni on woni non. To waɗi assalamu aleykum kam, nde ɗo kam a timmindiri be muuɗum. Tan mbi'en ka koy ka, naneten anniya ɗo, na nangugo haɓɓa valise mum walla nanga bana haɓɓa mbaala. To a ƴummake ni ɗo ni anniya ma kam jotta fahin noy? Haa njuula. Ɗo on woni a lorake a hesɗitini anniya man. Na ɗum huunde saɗnde, na bana yimɓe complicata. Sey njooɗoɗa ngaɗa ni'i, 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 ni'i. A ƴummi, ɗume ƴummini ma? Nanga haa njuula fahin na? Na tarawih man njuulata na? Safa, na non suumaye ɗo bo. Suumaye ɗo, woɓɓe feere mbi, bana Imam Maliki, ɓe mbi suumaye je tokkitintooɗe fuu, kanyum anniya gootel he'an. Bana suumaye lewru suumaye, bana zihar, bana suumaye qatlu, kamɓe kam ɓe ɗon mbi'a anniya gootel he'anan lewru fuu. En paamani yam? Moodiɓɓe feere bo mbi kala jemma fuu a hesɗitinan. Mbi'en luural maɓɓe man ɗo walaa carka her ton, walaa no waɗata goɗɗo on jemma on, o jango o suumoto, o haɓɓay anniya. Waɗataako. Ngam daga nyalawma a ɗo yahi, soodu ɗum, soodu ɗum, soodu ɗum. Waɗu ni, waɗu ni, ɗo bo je cumtaari am, ɗo bo je mbayraari. A haɓɓi anniya timmi. Non na walla na non? Ko a weetori, fakat a haɓɓuno jango ka a suumoto. Wari a ngarɗa njuulɗa alkaweeje kam ngam ɗume? Na ngam jango a suumoto fahin na? En paamani yam du? To ndaa ni on ɗum woni. Ko walla bo mbi'a yo taa mi weetora, walaa mo anndite, nokka ndiyam yara, yaha waaloyo. Ɗume? Ngam haa cuumoɗa man toujours. En tawi ɗo man ɗo ɗum haala on latti ka koyka. Haɓɓugo anniya ɗo, taa compliqué en ko'e men masin. En paami? Ko moye wi ma yo war waɗu huunde bila anniya kam caɗɗum. Jotta ɗo ni non ni an a walaa anniya non a ƴummi a wari haa ɗo, na a war anniya bo, na a war haa njuula asiri. Moye waawi waɗugo non? Walla bo a yiɗi yahgo soodoya asana haa boutique, nin non ƴummoɗa njaha bila anniya njaha coodoya asana haa boutique. Walla bo ngurtina ceede ngokka fuu dow walaa anniya non, sey a daro a waɗani anniya am sooda. To, ndaa an sooda. Non na? Ni on, anniya kam ɗum huunde be ɓernde. Ngam anniyatu mahalluhal qalb. Nokkuure anniya kam, waato, wa talaffuzu biha bid'a. Wolwugo anniya ɗo ɗum bid'a. Ngam en keɓaay haa sahaabo'en, ɓe pat maɓɓe ɓe lafasnata anniya. Anniya kam babal mum ɓernde. To mi wi ma haɓɓu anniya ɗo, num haa ɓernde ma tan. Amma to a wolwi, ayi, jango mi dillan kaza. Ɗo anniya na, a wolwu. Ni on deydey no ɗum woni. Allahu ta'ala a'lam. Allah foondu en. Bisimilla. Na'am. Na'am. Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Goɗɗo yehi Mokolo soodi limce, waɗi ɗume? O faydi ceede haa limce man. Deerɗiraawo meeɗen wi o yehi haa Mokolo o soodi abboore, o faydake ceede nder limce man. Noy ɗum woni? Haa warti saare na walla a ɗon yeeso goɗɗo man ɗo? A warti haa saare an mari. Ni man deydey no ɗum woni. A faamini yam du? O ni. Goɗɗo on kanjum ɗum wanyaama, goɗɗo on o sooda kuuje bana abboore ɗo yeeso goɗɗo man nin non daga o sendiraay be muuɗum o linya. To o linyi jawmu huunde to yiɗi yo, wato fistan. A faami du? Al-bayi'ani bil khiyari ma lam yatafarraqa. Yimɓe on to ɓe ɗo corra ɗo, ɓe ɗon mari khiyar sen fanna to ɓe cendiraay. A faami du? Ni on woni. Mi soodan huunde haa ma sur place, mi hokki ma ceede, mi ɗo jogi, mi ɗo dari babal man, coggu ta'ay. To a yiɗi wakkati man a fistan. To a wurtin ceede no wi'a, nda ceede ma, min hokkitam huunde, mi sorray, mi fasiti. A yi'ay a waddi kana, kanjum to a sorran ɗo, sey to a huunde ɗan ɗo, a linyan man ɗo, wurta. Walla bo to a sorran goɗɗo ɗo, sey déplace-oɗa. To a déplaçake seɗɗa ni, haala timmi. A ƴummo goɗɗo yiɗi soodgo, a soodi limce booro joyi, goɗɗo yiɗi soodgo ɗe, mbi'a mo ndillen haa to njahon mbiccitoɗon, ngaɗon coggu mon, oya go laaray, wala haa sadaku, wala ɗume, njaha ceede ma lowa ngurtoɗa, ngara ɗo ƴukkini. A soodi no booro joyi, a soodi booro 20. Haala waati. Amma yeeso maako, ɗum waddugo problème. En paamani yam du? Yowwa. Ngam limce man ɗo, daga haa Europe man ton, coɗɗo ɗe soodi ɗe, kanyum bo hooci ɗe waɗi ɗe nder bal, o bo wari soori ɗe, o bo soodi, an bo a wari soodi. Nde a soodi, a hokki ceede, an mari an bo. Ko tawɗa ɗo risku ma Allah hokki ma. En paami du? To jur a wadda en cenda. Allahu ta'ala a'lam. Ni on ɗum woni. Na'am. Bismillah. Na'am. Wadda. Na'am. Na'am, wakkati waɗi, en dilla? O, lutti tati ɗum? Minti 3 lutti ɗum. Yo, ani. سبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك. Na'am. O, noppi man, mi annda mangu on waɗata na, min mi annda. Ko moye to woli ɗo, mi nanata. A ɓaŋta daande tan, to a ɓaŋti mi nanan. Oho. Oho. O. Banndiraaɓe, ƴamol deerɗiraawo meeɗen. O wi'i gorko be debbo ɓe ɗon ngondi, ɓe ngiɗi ɓe teera. Nde ɓe njooɗi, ɓe pat maɓɓe, ɓe ɗiɗo fuu ɓe miccitake. Ɓe ɗiɗo fuu ɓe miccitake. Nde ɓe micciti man ɗo, kadi dagoto ɓe teera na? Oho. Hannde, waato debbo man o juulɗo na walla na o juulɗo? Na'am, ɓe ɗiɗo fuu ɓe juulɓe. Yowwa, na ngam irin man ɗo waɗa, kanjum en nana paamen laaɓɗum man ɗo. Ɓe ɗiɗo fuu ɓe juulɓe. Mi faamaay. Yo, mi faami ni, to wolwanan ɗo, wolwana fuu ngam haa en paama deydey no ɗum woni. Bolwel le je deydey mbolwuɗon, ɓe ɗiɗo fuu ɓe juulɓe. Ko woni non ɗo, go'o man, ɓe ɗiɗo fuu ɓe tuuba. Banndiraaɓe, walaa zunuba on ka Allah yaafataako ɗum to goɗɗo tuubi. إن الله لا يغفر أن يشرك به ويغفر ما دون ذلك لمن يشاء. Allah yaafataako goɗɗo kawtananɗo ɗum, amma o ɗon yaafo ga'e maajum her on mo o yiɗi. Ɗo kam zunubaaji non mbolwanten. Goɗɗo on o waɗi huunde, o yi o tawi Allah be maare. To Allah to yiɗi yaafoto mo ni non. Amma shirku ɗo, sey to goɗɗo tuubi. Ngam Jawmiraawo wi: "قل يا عبادي الذين أسرفوا على أنفسهم لا تقنطوا في رحمة الله، من رحمة الله، إن الله يغفر الذنوب جميعا إنه هو الغفور الرحيم." O wi: "يا عبادي الذين أسرفوا على أنفسهم." Ya onon jeyaaɓe am pantinɓe dow ko'e muuɗum'en, "لا تقنطوا من رحمة الله." Taata ta'e gikke faago e hinne Allah. "إن الله يغفر الذنوب جميعا." Jawmiraawo yaafoto zunubaaji fuu. "إنه هو الغفور الرحيم." Kanko ɗo o jaafoowo, o kinnoowo. "وأنيبوا إلى ربكم وأسلموا له." Ngartane Jawmiraawo, ɗowane ɗum. Asee sirkugo ma, to goɗɗo on o tuubi, Allah yaafoto mo. En paamani yam du? Shirku ma, ngam walaa zunuba ɓurata mawnugo. Ɗo na njeenu mbolwanɗen. Walaa ko ɓurata shirku. Ngam noy Lukmanu wi, "Ya bunayya la tushrik billah, inna shirka la zulmun azim." Ya ɓinngel am, ta hawtan Allah. Shirku ɗo ɗum zunuba, wato ɗum toñange mawɗo, ɗum toñange mawɗo. Ngam haa zunubaaji fuu walaa ko ɓurata shirku. Mbi'ɗen yimɓe wonɓe ɗiɗo ɓe juulɓe, ɓe ɗon njooɗodi. Nde latti ɓe ɗon njooɗodino, asee ɓe njooɗodi dow walaa teegal. Ɗum bo ɗum huunde nde shari'a yiɗaa. Ɓe pat ɓe njooɗake, ɓe miccitake, ɓe ngartani Jawmiraawo subhanahu wa ta'ala. Mbi'en ɓe ɓe tuuba, ɓe cendo hakkunde maɓɓe. Debbo ɗo o edda, o eddo, edda ka njeenu. To o eddake, ɓaawo ɗon noy, o loota lootanɗe noy, mbi'ɗen tati, to o lootoowo. To o ɓuri lootugo bo, o jooɗo lebbi noy, lebbi 3. To o lootan kam, sey o laara noy, nde tati. Ɓaawo ɗon noy, gorko man waɗa sadaki muuɗum e kaɓɓa teegal. Ni on deydey no woni. En mbi, woodi en anndi woɗɓe ɗon jogiiɓe yo konngol tampungol. Ɓe ɗon mbi'a yo to yimɓe njeeni, ɓe te'rataa. Ngam goɗɗo man ɗo, na o kam na mbaraaɗo. O mbaraaɗo na tawon? Na o mbaraaka? Na o mbaraaka? En paamani yam du? Nde goɗɗo feere nde warno, wiino yo kanyum man ɗo jeeni ɗo, wari tawi Abubakar no wi mo, o wi mo wirnora be wirnoye Jawmiraawo. Na non du? Nde o yi o tawi Saydina Umaru no wi mo wirnora be wirnoye Jawmiraawo. Na non, ɓe o yi fuu ni man. Nden o doggi o wari o tawi annabiijo. Annabiijo bo, nde goɗɗo on warno wi mo njeeni ɗo, na o wayliti? On man wari gal ɗo, o wayliti fahin. On man wari gal ɗo, o wayliti fahin. O wayliti gal ɗo, o wayliti fahin. So o wi mo an ka a ginnaaɗo na? O wi o jamo ko ɗume. Be non fuu he'ay, annabiijo wi neli yehi wi'o ɓe njaha ƴama yimɓe maako o ginnaaɗo na? Ɓe mbi kay o jamo ko ɗume. Nden annabiijo fuu hiitogo mo wi'o ɓe njaha ɓe piɗa mo ɓe mbara mo. Ngam huunde on njeenu ɗo ɗum ƴami noy? Ɗum ƴami yonki. Nde ɗum ƴami yonki bo, kanjum Allah satni ɗum. Huunde ɗo man. Wi ko waɗi ɓe ngadday seedooɓe nayo, sey ko wara seedooɓe nayo hiddo ko ɓe kiito. Goɗɗo on o waɗi huunde ɗum aybe o waɗi, Allah wirni mo, o wirno be wirnaye Jawmiraawo, o tuuba, o wartana Jawmiraawo, o tawan Jawmiraawo jaafoowo. Debbo man tuuba, o tuuba. Naane ma ɓe ɗonno dow bononda, jotta kam ɓe ngartani Jawmiraawo, ɓe ngarti, ɓe kaɓɓa anniya bo ɓe meetata noy loraago. Ya ayyuhalladhina amanu tubu ilallahi tawbatan nasuha. Ɗo on woni tuubu huunde ɗo. Goɗɗo on o ɗoppito kuugal man, o acca waɗgo ngal. O haɓɓa anniya bo o meetata noy wartugo dow maagal fanna to o geeto. Nda ni on ɗo woni tawbatan nasuha. Ɓe kaɓɓa teegal maɓɓe, ɓe njooɗo ni man ɗo, ni on deydey no ɗum woni. Wi'ooɓe non man waɗataako ɗo, konngol man noy? Tampungol. To goɗɗo yehi haa Ibnu Kasir ɗo ni, on man jannga "Azzaniyatu la yankihuha illa zanin" ɗo, o tawan deydey ko Ibnu Kasir, deydey ko wi'i haala man nda deydey no ɗum woni. En paamani yam du, dago to ɓe ɗiɗo fuu ɓe tuuba, ɗum haɓɓana ɓe teegal, teegal maajum bo ngal jooɗo kan bana deydey no en mbi man ɗo. E non non mbiɗen ko waɗi en ƴami, debbo man juulɗo na walla na juulɗo? To debbo man na juulɗo, debbo man doole sey nasta diina. Silma, to silmi bo, jooɗo noy? Eddo kanyum bo, eddo to edda ka mbinoɗen go. Na ngam ɓe ɗon no ngiidano? An paamani yam du? Ɓaawo ɗon, ɓe kaɓɓana ɓe teegal. Ni man deydey no ɗum woni. Allahu ta'ala a'lam. Na'am. Nda huunde. Amol derɗiraawo meeɗen o waɗi banni, fahin o nangi goɗɗo feere bo ɗiɗaɓo banni. Goɗɗo feere ɗo kam nana ɗum huunde ɗo, ɗum masibooji on non, Allah rene. O kadi ɗum doole na? Nana am doole. Koni? Paamani yam du. Nane na holli o miccitaaki. Haani no kam ɓii Aadama kam miccito. Na non ɓuri handugo. O ɓii Aadama. Jotta ɗo ɓii Aadama to waɗan huunde kam o annda ngam ɗume o warata nde. Ɗume waɗi en te'ata. En ɗo te'a ɗo ngam en ndeento yeddugo Jawmiraawo subhanahu wa ta'ala. Kanjum waɗi. To ni jotta kam o waɗi ɗo o te'i ngam man ɗo haɗay mo fahin o yi o waɗoyi goɗɗum feere. Na kanko man o annda ko o waɗata. Ko walaa ko mbaaweten wi'go sey Allah hando mo. O ni on deydey no woni. Yimɓe ɗo banni. Amma ko mbaaweten wi'go, walaa mo heedata hakkunde maako be hinnaye Allah kam. O ni on. Ngam Annabiijo sallallahu alayhi wa sallam wi, wondo to en ngeddatano, Jawmiraawo dilliran en pat, o wadda woɓɓe feere ngam ngedda kanyum en man ɗaɓɓitira mo yaafuye haa o yaafo ɗum. Ngam Allah ɗo o yiɗi ɗaɓɓitireego noy? Yaafuye. En mbiyata mo jotta fuu o ta'a gikke, mbi'en mo useni o haɓda o tuuba, ɗo man ɓurata. Oho, ndikka to o tokkake laawol noy ngol Allah sharɗiti ɓuranan mo dow bononda. Bononda ka walaa ko nafata. Ni on deydey no ɗum woni. Ɓii Aadama ko haɓdata ka fuu noy? Waɗa ko deydey ko yerdinta Jawmiraawo subhanahu wa ta'ala. O dayto bo, wato ko tikkinta Jawmiraawo subhanahu wa ta'ala. En anndi njeenu ɗo ɗum huunde nyiddunde. An nani no Allah wi, "Azzaniyatu la yankihuha illa zanin aw mushrik." Wa hurrima zalika alal mu'minin. Njeenuɗo walaa, wato jeenoowo walaa mo o ɓuri haandugo sey jeenoowo bana maako, walla bo o ɗaɓɓita mushrikjo non. A faami? O te'a. Wa hurrima zalika alal mu'minin. Ngam ɓinngel ngel njeenuɗo, haa Islama ɓe anndaa ko wiyete ɓinngel njeenu. Haa Islama walaa, ɗo walaa ko wiyete ɓinngel njeenu. To ɓinngel njeenuɗo, to ngel wari ɗo, ɗum huunde on fe'i nder julɓe tan. Ko moye mara baaba mum, mara bo noy daada mum. Ɗo kam dow ni Silaama kam ni anndiri, ni on ɓiɓɓe pa ni laatoto. Ɓii njeenu kam to o wari kam ɗum huunde on o wari, huunde hotre wari yolli noy? Yolli Silaama. Ko moye sey mara baaba, mara bo noy daada. Ɓe ngara bo, ɓe rabbo ɓe deydey rabbogo boɗɗum. O ɓinngel njeenu kam to fe'ake kam ɗum huunde non fe'i. E to nden ɓii Aadama haanay fe'ina hoore mum nder kuujeeji laatiiɗi leesɗi bana ɗi ɗo. O, no, Allah foondu en, Allah hokku en kulol Allah. Ni on deydey. Allahu ta'ala a'lam. Bisimilla. Na'am. Bisimilla. Na'am. Na'am. Derɗiraawo meeɗen ƴami, jotta kam o wari o tawi yimɓe ɗiɗo, ɓe ɗo juula. Nde ɓe ɗo juula ɗo, noy ɓuri haanugo? Liman on yahata yeeso na, malla noy, malla kanko on o loro ɓaawo? Mbiiɗen yo ɗo ka haa deydey fodde babal maajum. Ngi'en le to laatake babal maajum ɗo, ɓaawo maagal ɗon ɗum ɓuri rammugo, yeeso ɗo juuti. Mbi'en liman on o dilla gal yeeso. Oo ɗo kam daro lutta. Walla bo to en ngari on tawi yo noy, bana no ɓe mbiyata yo, ɓaawo man ɓuri, ɗo bo o ɗo loro. Ni, deydey ni, ɗo kam haa laargo. Ngam liman on kanyum yehi yeeso, walaa ayibe. E to walla onon an fallanke on a lorake ɓaawo, walaa ayibe. Amma ɓurnal kam deydey ko ngiiɗen ko waɗata, goɗɗo on to o wari ɗo, kanko garɗo ɗo ɓaawo o daroto. To o darake ɓaawo liman, o meema dardiiɗo be liman, gonɗo gal wuttudu nandu, o meema ɗum kanyum man loro tawa mo. Na non ngiiɗen kanjum ɓurnal kam fuu waɗata. Ngam garɗo kam warata no wara fota be mooɗon on tato fuu, sey liman fahin dépêche o dilla. Ngam ni kam to a wari kam nana a yi na ɗo kam, walla liman heeda sera, walla noy. Na non woni, ngam to a wari ka an bo na gaɗa maako a darto, to a darina liman heedan sera, to kanjum oya man ɗo na ɓaawo liman o darto. To o wari o darake ɓaawo liman, o meema oo ɗo man ɗo kanyum loro. Amma mbiiɗen yo, ɗum walaa wiigo sey ni. Ɗo man ɗo noy? Ɗum laarani haala babal man. Waawan liman yaha yeeso, waawan noy fallanke, wato loro ɓaawo. Ɗum pat maajum deydey no waɗi fuu, ayibe walaa. Allah foondu en. Allahu ta'ala a'lam. Bisimilla. Na'am. Wa alaykum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Walaa tajwid. Ni kam, daga to yimɓe njuula ɓaawo limanjo mo anndaa tajwid na? Ɗo wona ƴamina. Ƴamol derɗiraawo meeɗen, dagoto goɗɗo juula ɓaawo limanjo mo anndaa tajwid na? Ko en mbaawata wiigo, ko ɓurata kam, jotta alhamdulillahi annde feecake. Ko moye ɗaɓɓita, o rewra Allah dow huunde laaɓnde, kanjum ɓurata. Janngugo tajwid, en anndi janngugo annda, haa annda tajwid non non ɗo ɗum fardul kifaya. Amma wal amalu bihi fardu ain. Huutinirgo be tajwid bo, kanjum kam ɗum fardu ain. Goɗɗo on waawan jannga, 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 haa latto ɓe mbi'a o kam qari, o qurra, o ɗon nder qurra'u en, o qari. Ɗo kam na doole en fuu meeɗen. Nder men ɗo to en keɓi quelques poignées de personnes, yimɓe on, en paamani am du, kamɓe man, gal ɗo ɓe njanngi, gal ɗo ɓe njanngi, gal ɗo ɓe njanngi, he'i. Amma en pat men en njanngo en latto en annduɓe, ɗo kana huunde sannde. Amma anndugo deydey ko juulda kam, daga jiido haa yaago alamtara en ɗo kam, ko moye fuu haani laɓɓina. Ngam haani en ndewra Allah dow basiira. Haanay goɗɗo on o ɗo jooɗi, no o yahata o wi'a Jawmiraawo nyande darngal? Goɗɗo on a wuuri duuɓi 15. Daga ɗon a yi 30. Daga 30 haa a dilli noy? 40, haa 45. A dilli haa 60, a yaha maaya. An faati a waawataa janngango Allah a laɓɓina? Allah bo kanko on ndewata, kanko on bo caata tawaya. An noy hakkiilo ma no wi'ete? A waawan fajiri kam ngi'en wallahi jurumɗum nyallete. Subaha to goɗɗo wurtake feere nden wurtoto dilla luumo, lortataako bo haa asiri. Non woni. Ɗo bo ngam ko kuweten ɗo bo fuu en accan ɗum haa duniya ɗo. Kanjum woni bal tu'siruna al hayata ad-dunya, on ɗo cuɓa ngeendam duniya, wal akhiratu khayrun wa abqa. Laahira bo kanyum ɓurata, kanyum woni luttoojum. Fajiri haa asiri ɗo a yi a heɓi kam, a heɓi ko nyaama. Ɓaawo ɗon, deydey asiri ɗo, dow yaago ɗo zappa télé kam, jooɗo boy, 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 laara way, ngayna, ngayna, fijan ɓe ngaye, ɗume na, ɗume, ɗume, o sérieji ɗi paamataake, ɗo man ɗo kam, to a yehi a ɗaɓɓiti, a yehi a ɗaɓɓiti kandama ɓuranta ma na, taskoɗa no njahata tawoya jawma. Bandiraaɓe, en ngalaa hujja haa yeeso Jawmiraawo subhanahu wa ta'ala. Annabiijo men duuɓi 40 o mari, Allah hokki mo annabaangal. O rondani en haa o yotti. Wakkati man ɗo bo, na o ɓuran ɓe pat maɓɓe duuɓi. Nder maajum ɗo, bappa maako Hamza fuu nastuɗo diina. Nder maajum ɗo, wato bappa maako Abbas ibn Abdul Muttalib fuu nastuɗo. Bal ɓuranɓe ɓe duuɓi fuu ɗon nastuɓe diina. Kamɓe man jangi diina man, paamini en ka, ɓe njottinani a huunde. En ngalaa hujja haa yeeso Allah. Hande kam nda ɗum hoyti. Hande hoyti masin. Kuujeji ɗo, nda be kuujeji no jangira noy, noy, noy. Non jur. Dabareji ka Allah hokki en deydey. Wala no goɗɗo yahata, wala ko njehen mbi'en yeeso Jawmiraawo subhanahu wa ta'ala. En ngala geldol. To ko moye fuu habda laɓɓina diina muɗum. Jotta kam loranoɗen ƴamol derɗiraawo meɗen. O wari o juuli ɓaawo liman. Liman man ko o wala tajwidi, to o jangi, jangirde maako man lattake laaɓnde. A faamani yam du? Ɗo man mbi'en yo juulde maako kam waɗi. Amma ko ɓurata haango kam, goɗɗo on to o ardiɗo, o anda hiddo ko ardo. Ta'allamu qabla an tasudu. Jange hiddo ko noy? Wato, ta'allamu qabla an tusawwadu wa ba'da an tusawwadu. Ɗaɓɓe andal yeeso on ardine. E ɓaawo a ardina bo, ma bo ɗaɓɓitin andal. Ni on ɗum woni. Ngal diina, kanjum woni hoorewal, kangal man doole. E ngal duniya bo non. Haanay ɓii Adama. Kanjum waɗi enen jotta julɓe ko gal toye fuu ɓaawo ngonɗen. Goɗɗo on to o jangi nyande, to o heɓi ga ko o huwani kanko, o suyi kanko kam haaɗi. Ya nastu fahin jangu, a anda anglais, jangu anglais, a anda ɗume ɗume andu, a anda noy informatique andu, be andal ɓe njarata yeeso. Andal ɗo kangal joɗɗini maccuɗo haa dow, jawmiiko jooɗi haa les. Ni on deydey no woni. En ngi'ayno no nde laamu ɗo nde wari, nde nasara en ngari ɗo, laamɓe meɗen be ɓeɓe en, ɓe kooca ɓiɓɓe maccuɓe maɓɓe, be ɓiɓɓe yimɓe tampuɓe tampuɓe, ɓe ngokka ɓe njarano lekkol ɗo, ɓen man janga. Nde ɓen man jangi ragare man ɗo ngari mari ɓe. Ko moye fuu, ɓiɓɓe laafuɓe go ngara ɓira ɓe ɗo kella. Ɓe nyallina on daga fajiri haa asiri, on ɗon jooɗi, jaɓɓo ɓii wayne haa wara mo nginoɗon huunde ɗo. Marɗo na'i bo, kanyum bo noy to ɓe ngari ɗo, hooca na'i ɗiɗi tati, yaha hokkoya laamɗo, walla hokka maccuɗo laamɗo, sotta ɓingel muɗum. Non no waɗanno zaman ɓooyma mbolwanten dey, marɗo duuɓi ka fuu andi non man. Goɗɗo feere kam ma nde go cottaɗo ɗon caka meɗen ɗo. Non man na gonga Allah. Ɓe cotta ballay, ɓe njaha ɓe ngokka maccuɓe laamɗo, be laamɓe ɓe njaha ɓe ngokka ɗum ngam ta ɓikkon maɓɓe janga. Ɓe mbi'a jangirde man ɗo ɗum jangirde keferaaku. Non man wakkati man ɓe paamayno, wakkati yimɓe ngarino, wakkati warɓe nasara en ngari ɗo, ɓe ngardu be missionnaire en. Ɓe ngari haa meɗen, enen bo be diina meɗen. Sey nde ɓe ndaari ɗo, ɓe cikka pat man ko ɓe njogi ɗo pat wooɗay. Asee ɓe anda ɓe ɗon njogi njumri, ɓe ɗon njogi bo noy, ɓe ɗon njogi tooke. Ni on ɗum woni. Enen kam ko marɗen haaje njumri. Andal kam e ngal woni fuu to ngal laaɓngal ɗo kam je meɗen. Ko arti jippina dow annabiijo meɗen, iqra, jangu. Diina Silaama ɗum diina jangirde. Jangen, janginen ɓikkon meɗen. Sakko ma hande en paami nda ko ɗum nafata. Hande enen ɓeɗo ɗo, en yeɓɓe. Doole en nyewan. Doole.